Naša zemljišta, naše oranice niko neće čuvati bolje od nas. Zato imamo na umu da je paljenje žetvenih ostataka izuzetno štetno i da uništava sve mikroorganizme i humus. Svake godine naše njive nakon žetve i pored svih upozorenja i zabrana i dalje gore. Vatra je opasna za sve, a za zemljište predstavlja najgori scenario. Zato treba da budemo odgovorni i ne palimo žetvene ostatke. Između ostalog i zakonom je zabranjeno. Bilo bi dobro i za nas i za naše potomke kada nam ne bi trebao zakon, ali zbog neodgovornih neka podsjeća i na obaveze. Pored brojnih apela učenih ljudi i nadležnih institucija da je paljenje biljnih ostataka veoma štetno za zemljište i da su štetne posljedice po floru i faunu dugoročne, neodgovorni poljoprivrednici to ipak urade. Spaljivanjem strništa, osim što izaziva opštu opasnost po ljude i materijalna dobra, donosi niz problema zemljištu i živom svetu u njemu. Štete oranicama sa dugotrajnim posljedicama, gubitak organske materije i azota, opadanje sadržaja humusa u zemljištu, uništavanje korisnih organizama u zemljištu, remećenje biološke ravnoteže i agroekosistema. Prilikom sagorevanja biljnih ostataka razvije se temperatura od 700 do 800 stepeni Celzijusa, koja uništava sve mikroorganizme i humus u površinskom sloju zemljišta. Dubina sloja u kome se osjeti negativno dejstvo vatre iznosi nekoliko milimetara. A uvek treba da imamo i na umu da bi sadržaj humusa bio povećan samo za 1%, potrebno je vreme od 50 do 100 godina, a vi ga uništite za nepunih sat vremena. Radovi u vezi spaljivanja žetvenih ostataka još uvek se nisu zahuktali, ali očekujemo i pored naših višegodišnjih apela da se to ne čini sa biljnim ostacima u polju, očekujemo da će i ove godine biti takvih problema. Naravno, ja ću opet reći da je to sa agronomskog stanovišta nema nikakvog opravdanja, pre svega zbog toga što se taj plitki deo zemljišta uništava u čitavom svom sloju i što se tiče živih organizama, a što se tiče i tih žetvenih ostataka, tako da praktično tu ništa ne možemo da dodamo na ono što smo pričali prošlih godina. Ja opet moram da napomenem da je to mera koja je zakonom zabranjena, da svi koji se time bave i preduzimaju te radnje mogu doći pred udar zakona, znači čije kazne uopšte nisu zanemarljive. Ono što je značajno još da se kaže, to je da se na takav način dovodi u neposrednu opasnost i materijalna imovina i divlji svet koji se nalazi tu, tako da je praktično šteta ogromna. Odmah nakon žetve zaorati biljne ostatke, odnosno obaviti ljušćenje strništa. Prednosti zaoravanja su višestruke. Poboljšava se vodni režim zemljišta, stvara se rastresit sloj na površini oranice koji sprečava isparavanje vlage, pospešuje se nicanje semena korova koji se kasnije mnogo lakše uništava. Zaoravanjem u zemljištu se unose preostali delovi biljaka posle žetve, što je jedna vrsta đubrenja, ali i slabijeg. Zaoravanjem se čak ubrzava mineralizacija biljnih ostataka, odnosno biljaka, se osigurava više hrane koja je lako pristupačna. Vrlo je važno da napomenemo da nakon košenja pšenice, odnosno žetve pšenice i tih ozimih strnina, pristupimo pre svega zaoravanju strništa. To je jedna mera izuzetno vredna pažnje koja se vrlo malo praktikuje na našim poljoprivrednim površinama, a ona je višestruko korisna i po pitanju zadržavanja vlage u zemljištu i po pitanju higijene samog zemljišta što se tiče korova i što se tiče bolesti i patogena. Znači, mi apelujemo na poljoprivrednike da u ovom periodu, sada posle pojave prvih kiša, obave plitko zaoravanje strništa, znači ili teškim tanjiračama ili plugovima, znači na dubinu od 10-15 centima. Tako će se, znači, isprovocirati korovi za rast i navodno u nekoj jesenjoj obradi će biti lakše da se pristupi osnovnoj obradi, znači oranju. Znači, to je jedna višestruka korist, kažem opet, zbog konzerviranja zemljišne vlage i zbog provokacije nicanja korova, kako i uništavanja zemljišnih patogena i bolesti. Sledeće bi bilo možda i verovatno najbolje rešenje, posebna setva uz redukovanu obradu. Obradom zemljišta u trake i setom najčešće soje ili kukuruza silažu. Ovim sistemom gazdovanja zemljištem možemo imati drugu žetvu sa iste površine, što znatno povećava dobit gazdinstva.
Postrna setva je praktično nije moguće ukoliko nema mogućnosti za navodnjavanje, znači bilo tifonima, bilo kišnim krilima. Obzirom mi imamo ovde naših povrtara koji se bave proizvodnjom paprike, sada je pravo vreme za rasađivanje paprike i kupusa, tako da će oni verovatno posle nekih krmnih kultura kao što je grahorica ili grašak, znači pristupiti toj postrnoj setvi, ali što se tiče povrća. Za žitarice je to praktično neizvodljivo. Nažalost, bili smo svedoci poslednjih godina da makar jedna žrtva svake godine bude u tim. To su mahom ljudi stariji koji ne uspeju da pobegnu iz te vatrene stihije. Tako je. Nesreće i nezgode koje se dešavaju na otvorenim poljima, u poljoprivrednim radovima, pri upravljanju sa poljoprivrednim mašinama se znači svake godine beleži i taj trend uvek nešto raste. Znači blago raste. Tako da mi i sada apelujemo, sada je praktično udarno vreme košenja pšenice, po statistici negde najveća opasnost u saobraćajnim nezgodama pri uključivanju satarskih na javne puteve je negde između 16 do 21 čas kada značajno dolazi do tih saobraćajnih nezgoda. Apelujemo znači na poljoprivrednike da praktično signalizacijom obeleže svoje mašine, svoja priključna sredstva, tako da se ne bi dovodilo u pitanje bezbednost saobraćaja na javnim putevima. Jedna od preporuka bi bila i da se nakon skidanja useva strnina zemljište tretira organskom ili mineralnom materijom u cilju povećanja